Tarif kalkmasını Komrat kasabasının yaşayannarı şansora duydular, angıları hergün kasaba marşrutlarda gezerlär. Onnara gezmenin paası beklenän oldu, bakarak başka işlerin paalanmasına. Başkaları için bu aylä bücetinä bir yük. Annêêrım, ani Moldova kaldırdı paaları yakacaa da bunun için bölä paalar. Ne yapmaa? Kişinövda pensionerlär parasız gezerlär, nicä bän bilerim. Umutlanêrız, ani taa ii olacek. İnsan gelsin, lääzım 7 ley versin, geeri gitsin, taa 7 ley. O düşünecek gezmää ya da gezmemää. Poliklinikaya hergün gezerim da harcêêrım hergün. Pensionerlerä yardım olsun lääzım. Transport parasız olsun. Hem paalar pensionerlär için taa küçük olsunnar lääzım. Я очень... Bän siirek transportu kullanêrım, neçinki yayan gezerim. Elbetki, bu pensionerlerä zor. Poliklinikaya iki kerä gündä lääzım gelmää. Ama pensiyalar küçük da bu diil real. Annêêrız şoferleri dä, bölä yaşamak. Yapsınnar pensionerlär için bir ayına dokumenti gezmää deyni. Bän kendim maşinada gezerim, ama hep okadar paalı. Komrat kasaba primarın yardımcısı Viktor Balcı nışannadı, ani danışmak kasaba marşrut taksi gezmesindä tariflerin bakılması için geldi primariyaya götürücülerdän. Onun laflarına görä, soruş çıkarıldı municipal sovetin oturuşuna bakmaya. Baş argumentlän tarif kaldırmasında oldu yakacaa harçların zeedelenmesi. Муниципальный совет поддержал данное заявление, так как Municipal soveti tutturdu bu bildirimi. Götürücülerin baş maanası o, ani paalar yakacaa kalktılar, da bu baş sebeplän oldu. Bän ne kadar bilerim, eer paalar geeri dönärsedilär ya da düşärsedilär, municipal soveti marşrut paalarını enidän bakacek. Обратно, так скажем, вернётся или упадёт, то, естественно, муниципальный совет пересмотрит цену на маршрут уже. Kavel edilmiş tariflerä görä, pasajirlar için 12 yaşından taa büük gezmäk paası 7 ley kurêr. Uşaklar için 7 yaşından 12 yaşınadan 5 ley, ama uşaklar için 7 yaşınadan gezmäk parasız. Nicä nışannadılar primariya temsilcileri, yakacaan panayırında durumun diişilmesi olarsa, ozaman enidän bakılacek gezmenin paası da.